Hudson yn gry. Iolo Jones wedi cholli hi i Routledge. Sislovic ar cliriad ymlaen. Byrne sy'n ar ei holi, y golwr, oddi ar y linell, Byrne yn mynd i lawr, a mae'r dyfarnwr Mr Townsend yn pwyntio dysmotyn. Protestiadau gan chwaraewyr Cwmbrân Celtaidd, a dwi'n deall pam. Hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Sargent ar gic i'r gornel, mae'r Seintiau ar y blaen. Wel, y tîm cartre ddim yn hapus o gwbl. Ellis y flic fach. Y bas lawr y sianel i Iolo Jones sydd wedi curo'r trap can sefyll. Iolo Jones! I'r rhwyd ochr. Dyna chynnig cynta y tîm cartre ar gôl hyd yma. Sargent allan i brobl digonedd o le. Brobl yn ôl i Sargent. Christian Sargent yn dal i fynd ac yn pasio'r bel i gefn yr hwyd i mewn oddi ar y postyn. 2 munud cyn yr egwyl a mae'r tîm sydd wedi ennill Cwpan Cymru yn hair o'r 5 mlynedd diwetha, 2 ar y blaen. Lewis. Y bas syml yn anholli'r amddiffyn. Mae Curtis Byrne i mewn. Mae yna gymorth yn cyrraedd. Chris Sargent yw un ohonyn nhw. Hat-trick i Sargent, 2 i'r Seintiau. Mae'r gêm ar ben. Fe fydd enw'r Seintiau yn y rownd nesaf, ond i bai bod yna wyrth i dîm Celtaidd Cwmbrân. Patel yn rheoli a chlirio. Bwl i fyny amdani. Mae'n disgyn i Ffili. Ffili ar ergyd. Digon cyfforddus i Harrison. Mae'r gêm hon yn dipyn o her i dîm lead challenger. Sargent ar gig gornel. Hudson i mewn amdani. I gefn yr hwyd, ond y penderfyniad yn sydyn gyda dyfarnwr. Gwthiad gan Hudson a phenderfyniad cywir hefyd. Patel i mewn yn gadarn ar un yr Edwards, ond y bêl drwodd nawr i Ebb. Dyn Ebb ac amddiffyn y tîm cartre wedi droi. Y bas drwodd i Byrne! O, bobl bach! Y bêl yn stopio'r y llinell. Wel, yr amodau ar mod yn helpu'r tîm cartre. Curtis Byrne, bron a sgorio. Ydy hwnna ddim yn rhywbeth chi'n gweld bob dydd. Patel i mewn i Bull, y flic yn Haggett, yn ôl i Bull. Bull y blaenwr. Aaron Edwards yn cyrraedd, a chic o'r smotyn i Cwmbrân Celtic. 2 cic o'r smotyn, dwi'n siŵr os oedd y naill neu'r llall yn heiddi cic i fod yn onest. Ni'n yr amser ychwanegol, os na gol gysur. O, nag oes wir! Chris Ham yn taro'r trawst. Dim cysur o gwbl i Cwmbrân. From minute one, we knew what we would have to be doing here. You know, you can see before the game and warming up offside the pitch and coming onto here. It wasn't as bad as I thought it was going to be. I thought it was going to be a lot boggier and heavier than that. But hey, wherever you come and whatever conditions, you just get on with it. And that's what the cup competition is about. To be honest with you, on a personal note, I'm glad it's out the way. You know, it's been like a circus this week because obviously TNS coming here and everything else. But I'm glad it's done on a personal note. It's a nice day for the boys. It's a nice day for everyone involved with the club. But I'm glad it's done and glad it's out the way and just get back to basics now in Port Albert next week. Draws on Monday and we look forward to playing Balleron next Friday and back to Welsh Premier action. But yeah, it'd be nice to see we're going to get in the next round of the cup.